Aman kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Maray na pagkaw to mga tugang ininapuan ka teleponan kan mga darakulang bareta ngunya na pagkaaldaw. Aldaw ni na Martes, petsa 4 kan Agosto 2026. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga darakulang bareta sa lado lokal. SSS Legazpi nagpatanid sa mga individual na nagagamit kan Uplift Assistance Program tanganing makapang scam. B4 Bicol nagpatanid laban sa mga individual na nagagamit kan pangaran kan Regional Director tangani makahagad nin kwarta. Apsimo nanindugan na dai mapaluwas nin decampment order sa gudai na ibababa sa alert o an alert level kan Bulkan Mayon. Dai pagkakasinabutan sa social media kan mga opisyales de barangay kan Barangay San Roque kasusupgan kan Tabaco City sigun kay Mayor Bragais. Sa lado nasyonal, prosecution asin depensa nagkasundo sa stipulation o kondisyon kan nagkapirang magkaparehong ebidensya. Sandigan Bayan ibinasura ang paghali kay Bunoan sa graft case. Sandigan Bayan naglaog nin guilty plea para kay Senador Rodante Marcoleta sa pagbalgar sa PD 46. Focus Crimes nagbaba ng 36.2% kan Hulyo sigun sa PNP. Headlines kan mga bareta sa ibang nasyon, 7 katawo nagadan, 40 lugadan sa drone strike sa Sarong Beach sa Russia. Sa lado kan Pilipinas Pickleball Tour opisyal nang piglansar ni boxing icon asin dating senador na si Manny Pacquiao. Sa mga detalyes kan mga bareta, enot ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Nagpagiramdom ang Social Security System o SSS sa mga miyembro kaini na maging maikmat laban sa mga online scam na nagagamit kan pangaran kan Uplift Assistance Program tangani nga makapanloko kasunod kan sa graray na paglakop kan mga mensahe sa man iba-ibang online platform. Sa pagkikipaghuron kan Disadja Benus, nilinaw ni SSS Legazpi spokesperson Janet Mapa ang direktang pigpapadara sa SSS online portal kan kada miyembro an opisyal na abiso kung kaibahan sinda sa nasabing asistensya. Tinawanin doon niya na daino arin man nagpapadara ang SSS nin text messages sa nagahagad nin one-time password o OTP asin iba pang personal na informasyon may koneksyon sa programa. Dahilan kay nipig inganyar kan SSS ang publiko na dai maghiras kan sa mga personal na informasyon o OTP sa CISay man. Mientras tanto, daiman o para man sa mga maawot na makonfirmar kung sindaan kabenefisyaryo alagan daing naresibing abiso, pwedeng magpasiring sa opisina kan Department of Social Wealth and Development para sa magakanigong verifikasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Nagpatanid ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol sa publiko asin sa gabos na supplier laban sa mga individual na nagsasagin-sagin na mga opisyal o personahe kan opisina kan Regional Director tangani maghagad nin kwarta. Sa ipinaluwas na abiso sa indang ipinagduon na daing si isay man na opisyal kan BFAR Bicol ang autorisadong maghagad nin anuman na kantidad hali sa mga supplier, partner o sa publiko. Nagdagpa kay ni dainin pagtugot hali kay Regional Director Ariel Pio Quinto o kaniba pang opisyal kan ahensya ang nasabing scam. Bigyan ganyaran man ang si Isay na nakaresibi kan nasabing transaksyon o mensahe na tulos i-report sa magkakanigong autoridad. Daipanin plano ang Avalbay Public Safety and Emergency Management Office
o APSIMO na magpaluwas in decampment order sa mga bakwit na padagos na naafektaran kan pag-alburuto kan bulkan mayon. Sa pagkipaghuron kan DCGB News kay APSIMO Chief Bobby Cristobal sa iyang pinag-unambita na daisinda mapaluwas in orden sagod na dai nagbababa sa normal ang level na sitwasyon kan bulkan. Dagdag pa niya na nasa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS ang desisyon na susunodon kan probinsya. Pinag-abisuan man niya na ang mga local disaster risk reduction management offices kan mga bakwita na napag-araman na nag-uruli sa indang residensya na nasa sa indaining jurisdiksyon asin pangmangno. Nadadamay ang Tabaco City sa kasusupgan na dara kan mga opisyales de barangay kan Barangay San Roque. Inan pinag-unambitan ni Tabaco City Mayor Ray Bragais sa DZGB News may koneksyon sa pagkakasuspende kan 4 na barangay kagawad kan nasabing barangay dahilan kan simple neglect of duty. Sigon kay Bragais, nagpuuna kan Biyernes ang implementasyon kan sarong bulan asin sarong aldaw na suspensyon kan mga opisyal dahilan kan day pag-atendir sa flag ceremony, day pag-atendir ni sesyon asin iba pang pagbalgar sa saindang posisyon. Pigagan man kan opisyal sa mga imbelto kay banan punong barangay kan nasabing barangay na punduhan na ang pag-post sa social media asin paghurunan na sa ini sa saindang mga sesyon. Mientras pigpromisa man ni Bragais na magibo siyang paagi tangani mapaghampang ang mga barangay kagawad asin punong barangay tangani mapakaraynaan sa indang relasyon asin mapunduhan na ang mga bako maray na pagpapadangugan partikular na sa social media. Bilang parte kan pagselebar kan ika-75 na Jubilee Year kan Diocese of Legazpi, sasaguton kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang pagpagibo nin commemorative stamp na masabing pagrumdum kan makasaysayang okasyon. Sigun kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, bilog ang suporta kan lokal na gobyerno sa diocese asin sinabing dakulang honra para sa syudad na maging parte kan selebrasyon. Dagdag pa niya na nakapagpreparar na o nakapreparar naman ang disenyo kan stamp na binilog sa pakikipagtabang kan Human Resource Management Office Head na si Sir Darlito Perez Jr. asin kan Diocese of Legazpi kung sa impiglalauman na matatapos ini sa laog nin duwa sa tulong bulan basado naman sa promisa kan Philippine Postal Corporation of PhilPost. Niyentras na nagpasalamat man si Bishop Joel Z. Bailon sa ipinalhing na suporta kan opisyal na pinag-unambitan na makakatabang ang commemorative stamp sa pagpalakop kan kaaraman kan publiko sa importansya kan ika-75 anibersaryo kan diocese. Piglalauman man ni Bishop Bailon na mailalansar ini sa Oktubre 28 ngunya na taon kasabay kan pagbisita ni Cardinal Luis Antonio Tagle sa probinsya nin Albay. Daipa sa Giraray, pigre-reparo kan Department of Agriculture o DA ang pinagreklamo na solar water irrigation system sa Barangay Salvacion, Pulangi, Albay. Inani pinaabot sa DZGB News ni Barangay Salvacion, punong Barangay Alex Villar, kung saan magigirumduman sa iyang ipighiras na ang kantidad 7 milyones pesos na proyekto apat sa nang paraoma ang nakikinabang. Matapos ini maipaabot, tulos mo na nakipagkoordinar sa tagapagtaram kan DA asin nagpromisa na bibisitahon ang proyekto tangani mariparo. Alagad sagot sa presente na inin pamati ang ahensya asin pighagad man ni Villar na maasikaso na ang proyekto sa pagsasabing naglalaom man mga paraoma sa proyektong patubig para sa saindang hanap buhay. Dakulang epekto sa mga konsumidores, partikular na sa may mga negosyo o tagsadirenin mga boarding house, ang maluya sa gudwarang supply ng tubig sa barangay Sagpon kan Daraga, Albay. Sa pagkipaghuron kan DZGB News sa mga residente kan lugar, sinabing dahilan ta dainin pagbubulos o dainin pigbubulos na tubig ang gripo, nagpapadeliver na sa nasindanin sa water lorry truck kan dating Prime Water o ngunyan, Hiraya Water Corporation. Nagdi-deliver ini 2 beses kada simana alagad sa presente 2 simana na sindang day nakaka-resibe nin tubig. Mientras sa pagkipaghuron man kan mga personahes o sa mga personahes kan korporasyon, sinabing naimbelto sa aksidente ang driver kan lorry truck kung kaya day nakakapag-deliver ka nakaaging simana. Pinag-asigurar man kan opisina na mapadagos ng ngunyan ang paghatod nin tubig alagad padiit-diit sa namuna dahilan ta may pigmamati pa ang driver kan nasaping truck.
5 individual na may kinakahampang na kasong estafa ang naarestar kan mga operatiba kan Bakakay PNP sa ginibong warrant of arrest operation kan nakaaging aldaw sa Bakakay Albay. Sigon kay Bakakay PNP Chief Police Major Nino Akyatan, namidbidan mga suspect na sina alias Noli, Ruel, Nino, Rose asin Mark. Inarestaran mga ini basado sa warrant na ipinaluwas kan korte. May koneksyon sa kasong estafa sa irarom kan Article 315, Paragraph 2A kan Revised Penal Code. Sa presente na sa kustodiya na kan hepatura ang mga nasabing individual para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Asin yan po ang mga detalyes kan mga barata sa lado lokal. Masunod man ang mga detalyes kan mga barata sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports asin iba pa makalis ang pagirumdum. Ahoy! Kidney Care time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswaga. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. The biggest home upgrade event of the season is here. The Metro Appliance Blast from July 24 to September 6. Get up to 50% off on great selections of home appliances, electronic gadgets, LED TV, Bluetooth speakers, electric fans, washing machines, refrigerators, and freezers. 0% interest up to 12 months on participating credit cards. No credit card? Your purchases will come easy with stress-free home credit, salmon, or Skyro financing. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 259332 series of 2026.
Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagkasundo ang House Prosecution as in Defense Panel para sa stipulation o kondisyon kan nagkaperang common exhibits sa pagpapadagos kan pagdangog sa misuse of confidential funds sa common exhibits o misuse of confidential funds charges laban kay Vice Presidente Sara Duterte. An stipulation of common exhibits iyo ang kasunduan kan ambos lado sa korte na akuon ang mga parehong ebidensya na daina kaipuhan pang patunayan kung totoo ang mga ini. Ito ang hinagad ni House Prosecution Counsel Attorney Lorna Capunan sa Senate Impeachment Court ang pag-stipulate kan common exhibit sa pagultanan nindakan depensa. Naghagad man ng 5 minutong suspensyon sa pagdangog si Defense Counsel Attorney Michael Pua para pag-adalan ang kahagadan kan prosekusyon. Sa pagpapadagos kan pagdangog, nagpahayag nin pag-uyon ang defense panel ni Vice Presidente Sara Duterte na akuon ang nagkaperang documentary evidence kan House Prosecution Panel apera sa 845 na acknowledgement receipt na poon kan Desyembre 21 sagod 31 2022 sa indang pigkontrata o pigkokontra. Dayman inaho kan depensa ang ikalimang proposed stipulation kan prosekusyon kung sa inakapalaman na naresibi kan Office of the President o OVP ang confidential funds na nagakantidad nin 125 million pesos kan Desyembre 20, 2022 na ginaso sa laog sa nanin 11 aldaw. Pinasalamatan man ni Attorney Capunan ang Defense Counsel sa pag-stipulate kan nagkapera sa indang mark evidences. Sinigundahan naman ni Trial Presiding Officer Francis Chis Escudero na pinasalamatan ang mag-ibong na lado sa pagpapalipot sa pagdangog asin pagtabang sa korte. Sigon kay Attorney Capunan na nasa kabilugan na 10 kahon, nin ebidensya ang nabawawas o 2/3 kan kabilugan na 15 kahon. Ibinasura kan Sandigan Bayan ang mosyon na halion si dating Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan bilang akusado sa kasong graft laban sa iya asin kay Senator Jinggoy Estrada may kinaaraman kan flood control scandal. Sa 12 na pahinang resolusyon kan Lunes, sinabi kan Sandigan Bayan 2nd Division na ibinasura kaini ang motion for leave to file amended information na pigsumitir kan Hunyo 29 dahil sa kawaaranin merito. Piglinaw man kan Sandigan Bayan na dahil kay ni piguhusgaran ang posibleng kantidad o gabat kan magiging testimonya ni Bonoan in kaso maging testigo siya kan prosekusyon. Sinabi man kan korte na pwede pa man giraray maghagad ang prosekusyon na ma-discharge si Bonoan bilang state witness sa tamang kabtang kan pagdangog basta masimbagan ang kinakaipuhan sa irarong kanley. Naglaog ang Sandigan Bayan First Division ni not guilty plea para kay Senador Rodante Marcoleta matapos magsayumaan senador na magsumiter nin plea sa pagbalgar sa Presidential Decree 46 dahil sa nakapindenteng mosyon sa Korte Suprema. Sa alam kan PD 46 ipinagbabawal ang pagresibi nin mga public official nin mga regalo. May kinaraman ini sa 75 million pesos na daipigdeklarar na naresibi na donasyon ni Marcoleta bago ang 2025 midterm election kan magkandidato siya bilang senadora. Ertang sinabi kan ombudsman na binayadan ang buwis para sa nasabing donasyon kan Desyembre 2025 umaabot sa 11 na bulan matapos na itao ang donasyon kan Enero 2025. Alagad na nindugan ang senador na inosente siya asin inapod na politically motivated ang mga kaso laban sa iya. Nagbaba nin 36.12% ang nairehistrong focus crimes kan Hulyo 2026 kumpara sa kaparehong panahon kan nakaaging taon sigon sa Philippine National Police o PNP. Sa press briefing, sinabi ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. nagikan sa 3,458 na kaso na nairehistro kan Hulyo 1 sagod 31 2025 nagbaba ini sa 2,208 na kaso sa parehong panahon ngunya na taon. Kay base sa focus crimes and murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, carnapping of motor vehicles asin carnapping of motorcycles. Sigon sa PNP na irehistro ang pagbaba sa gabos na kategorya kung saan pinakadakula ang pagbaba kan rape cases na uminabot sa 56.93%. Nagsunod ang carnapping of motor vehicles na nagbaba ng 46.15% asin carnapping of motorcycles na nagbaba ng 43.59%.
Sinabi ni Nartates na bigapahiling kan padagos na pagbaba kan kaso ang paghinguwa kan PNP, mga lokal na komunidad as inibapang katuwang na ahensya para mapugulan ang krimen, mapakusog ang police presence as in mamantinir ang kaligtasan kan publiko. Pinalawig kan na Senate Impeachment Court ang deadline para sa nagkapirang bangko sa pagsumitir kan bank records ni Vice President Sara Duterte matapos magbaba ang korte kan subpina para digdi. Sigun kay Senate Presiding Officer Francis Chis Escudero, pinahonrahan kan korte ang kahagadan kan BDO, Union Bank as in Security Bank na matawan pa nin kadagdagan na 10 aldaw para makumpleto ang mga dokumentong daipanindan na isusumitir. Napag-arama na enot ng naghagad ang BDO nin kadagdagan na oras para maihanda ang mga record kan account transaction, ledgers, journals as in transaction logs kan Vice Presidente. Mantang sinabi kan Security Bank na dai pa kainin natatapos ang pagprint kan mga dokumento katakod kan duwang kumpanya dahil sa kadakol kan record na kaipuhan proseso. Sigun kay Escudero, ang extension ipapautob man sa iba pang bangko, ahensya kan gobyerno as in mga opisina na sakop kan subpina. Aprobado na sa ikatulo asin pinal na pagbasa kan Senado ang propestong Magna Carta of Barangay Health Workers o BHW o ang Senate Bill 1905 sa botong 20-0. Sigun kay Senate Committee on Health Chairperson Senator Risa Hontiveros na propesto o na unpropesto pagminbid sa importanteng papel kan mga BHW bilang enot na nagtataon ng serbisyong pansalud sa mga komunidad asin katuwang sa pagpapautob kan universal healthcare. Haloy ng pigahalat kan mga BHW anlay na magtataon din matanos na suporta asin seguridad sa indang serbisyo. Sa ararong kan propesto makakaresibi ang mga BHWs ninday mababa sa 3,000 pesos na bulanan na volunteer benefit, transportation allowance o reimbursement, hazard pay asin tauhan na cash gift. Pwede man sindang matawan in subsistence o subsistence allowance asin 10,000 pesos na loyalty incentive kapag uminabot sa 15 taon ang sa indang serbisyo. Sa akop kan propesto ang insurance coverage, libreng legal assistance, scholarship opportunities as in civil service eligibility. Mumuknaon man kay ni ang malinaw na sistema para sa registration, certification as in competency-based training kan mga BHW. Siring man ang National BHW Information System para mapagayon ang pagpaplano as in deployment kan mga health worker. Barata sa ibang nasyon, day mababa sa 7 katawo, kaiban ang tulong aki ang nagadan matapos tamaan ni drone ang sarong Matawong Beach sa Arkipo o Sipovka sa Krasnodar region sa southern Russia. Sigun sa mga otoridad, uminabot sa 40 ang nalugadan kung sa 17 ang dinalagan sa ospital. Inakusaran kan gobyerno ang Krasnodar ang Ukraine kan pigsasabing deliberate strike on civilians. Alangadura pang payag ang Kiev may kinaraman sa insidente. Sa mga video na naglakop sa social media, mahihiling na buminagsak ang drone sa kadagsaan o kadagaan asin suminabog mantang dakol na mga turistas ang nasa gilid kan dagat asin nagkakararigos. Bako pang malinaw kung ano ang target kan drone. Sigun sa nagkapirang report, posibleng buminagsak ini sa beach matapos maapektaran ang electronic jamming at matamaan kan air defense kan Russia. Base sa mga nasa lugar na wara nang nagtanog na sirena bago nangyari ang insidente. May nagkapirang testigo ang nagsabing nagtago sinda sa likod ng mga beach chair matang ang iba nagkadangoga nin sunod-sunod na putok bago ang makusog na pagsabog. Padagos na pagbinalyuhan nin long-range attacks kan Russia asin Ukraine sa tao kan nagpapadagos na gyera. Sa nakalis sa taon pinahiwas kan Ukraine ang mga pag-atake sa laog kan teritoryo kan Russia na nakasentro sa mga infrastruktura asin pasilidad na may kinaraman sa militar kan nasyon. Sa lado kan Karawato Sports, opisyal nang piglansar kan boxing icon asin dating senador na si Manny Pacquiao ang Maharlika Pilipinas Pickleball Tour o MPPT. Sa ining bagong pagnasyon na torneo nin pickleball na may kamautan na pahiwason ang kasikatan kan sport asin
ang kakayahan kan mga atletang Pilipino. Nakatala nagibuhol ang primerong kabtang kan 5 leg na torneo sa Oktubre 3 asin 4 sa Angeles City, Pampanga. Magpapatiribayan ang 12 na founding teams gikan sa Luzon, Metro Manila, Visayas asin Mindanao para sa kampyonato asin mahalagang ranking points. May basbas kan Games and Amusement Board o GAB and MPPT asin piglalauman na magsiserbing dalan para mas mapauswag ang pickleball sa nasyon asin makapagtaonin mas dakol na oportunidad sa mga local players. Sigon kay MPPT Chief Executive Officer Joe Ramos na maresibi nin 1 million pesos ang kampyon sa kada o kabtang kan torneo. Kay bahan sa mga team na masabak sa torneo, ang mga nagrepresentar sa Pampanga, Abra, Batangas, Benguet, Muntinlupa, Alfonso asin Bacoor sa Cavite, Camarines Norte, Rizal, Parañaque, Tacloban asin General Santos City. Kompleto ang kada team nin 3 lalaki asin 3 babae na mapartisipar sa men's doubles, women's doubles asin mixed doubles sa lambang kompetisyon. Matapos ang primerong leg sa Oktubre, magkakaigwapa nin 2 kabtang sa Nobyembre bago ang championship finale sa Disyembre kung saan magralaban-laban ang 8 team na may pinakahalangkaw na puntos para pag-aragawan ang pinaka-primerong titulo kan Maharlika Pilipinas Pickleball Tour. Nadiskubre kan mga siyentipiko sa China ang sarong laser-powered wireless charging system na kayang mag-recharge ni drone mantang nasa ere. Sarong teknolohiya ini na piglalauman na mapalawig kan oras kan paggamit kan mga unmanned aerial vehicle. Sa ginibong demonstrasyon, matrayong pong naipadara ang enerhiya sa drone gamit ang high-powered laser na daina kinakaipuan na magbaba tanganing i-charge. Sigun sa mga siyentipiko, po pwedeng magbukas ang bagong teknolohiya nin mas dakol na posibilidad sa paggamit ng mga drone sa search and rescue operation, paghatod ng mga supply, inspeksyon ng mga infrastruktura, asin iba pang misyon na nangaipuan ng mas halawig na oras nin operasyon. Istorya na iiba. Sarong 21 anyos na Amerikano ang nagpasikat matapos niyang masolve ang sarong 3x3x3 Rubik's Cube mantang naka-blindfold sa laog sananin 11.56 segundo. Dahil sa nasabing record-breaking event kan Hunyo 28, sagararin ninakuha ni Tommy Cherry ang Guinness World Records para sa fastest time to solve a 3x3x3 rotating puzzle cube while blindfolded. Makoy enot na beses na nagtayumpo si Tommy. Kan Agosto 5, 2021 sa Florida, enot niyang nakuha ang titulo matapos niyang tapuson ang cube sa 15.27 segundo. Alagad po kay ito, pauro-otro niyang mas nilampasan pa ang sa diri niyang record. Flashback. Ngunyan na aldaw, Agosto 4, 1964 kan pinirmahan ni Presidente Diosdado Macapagal Ana Republic ACA number 4166 na nagdidesignar na iselebrar sa Hunyo 12 bilang aldaw nin independensya kan Pilipinas. Kan Hulyo 12 taon 1898 kan ipigdeklarar ni General Emilio Aguinaldo ang katalingkasan kan Pilipinas sa pananakop kan mga Kastila. Alaga de inipigbilbil kang Estados Unidos, Espanya o anuman na nasyon ang nasabing deklarasyon. Itanaw sa na kan Estados Unidos ang katalingkasan kan nasyon kan Hulyo 4 taon 1946 sa paagi ng Treaty of Manila. Pon kan taon 1946 sa sagod 1964 pigselebrar ang Independence Day kan nasyon poon kan Hulyo 4 kasabay kan selebrasyon kan Estados Unidos. Kan taon 1900 o 898 kan ibinalyo ini sa Hunyo 12 bilang pagmidbid sa orihinal na deklarasyon kan katalingkasan kan nasyon. Asin yan po ang kabilugan kan mga bareta. Pinagtarabangan ay sulat dyan sa samuyang DCG News Base sa laog ni na 6 na oras. Sa pangenot po kan samuyang News Director asin News Manager Sir Mar de la Cruz asin ni Nicole Ann Gloriani. Anakaiwanan niyo po sa Radio Technical si Kuya Ramir Tanay, sa IT si Jerome Nico Martinez. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza, nagsasabing salamat kan sa inyong pag-antabay, marhay na pagkaudto. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.
Abangan ang masunod na programa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang